Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 4 Októbor 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé hók, tuñí gom manúic, tuñí hók manúic de yían duniyair maincóre zanon nan zorurot buliyóre buzódde. Tuñí gom manúic, tuñí hók manúic. Yían duniyair maincóre zanon nan zorurot. Duniyair maincé nozanar mazé honó aññí fúrai zaiyum buni. Yíanollá anuni hái nun bilor, nahain boli nam fáçor. Kéyal goris, Allah beggún zane. Kéyal goris, Allah beggún zane. Allaye beggún deké. Same to same, e hotár udáron yián kiyólla mesal diyí de tuáñrare. Aijja só, Bangladecór uzu fókas óibolla buliyóre. Rohingya koum eçe asé de híyanor uzu kéyal óibolla. Duniyan faidar hotá no. Ekkán óilde ki duniyaire Bangladecór uzu fókas goráibo. Arekkán óilde ki Rohingya koume kissú modot codot faibo. Diyan. Areggúa bála manúic ham yíanor dorbarot mazé, dorozar mazé tíyaiyé hísabe, Bangladecór dorozar mazé uggúa bála manúic, duniyabi bála manúic uggúa tíyaiyé hísabe, tuáñrare ham din yían goittó diyé dé. Yíano duniyaiye zani fare fán. UN ot mazé tuáñrare ham yían goittó diyé dé. Toi UN or motolob, zar zar motolob tar tar saiyó, inor mazé ki ki, zar zar motolob tar tar. UN or motolob ki eçe bútore? Foila motolob tuáñra buzí no farle abbar hoóir. Rohingyar motolob kissú manúic zará eçe zar, zai farer, zaráre select goijjé, hítara héçe zaiyóre kissú hoóito ói faille tará list duniyar lidar list ot agel goi. UN or hon gurufat gela yían te hoóito no fari. Ó, dase Netanyahu Israelor ze asé, ítar zaga yíanot tíyaiyóre, íte tíyaiyé de yíanor mazé ítara guzujjé tuzujjé de dekkílam. Gurfa honnúa yían, rum honnúa hoóito no farir. Tóile manúic, añárar manúic inor niyot ki? Añárattú hoggúa manúic UN or mazé zai faribó de, maifua morotfua. Ítarar duniyabi fókasor mazé tarár niyot óilde duniyabi fókasot aijjum goi. Ítarar zoriya arekkán faida, kemor mazé kissú hána finar rocót fon. Ítarar zoriya arekkán faida, UN e biliniar ókkolottí, miliniar, biliniar, triliyoniar ókkolottí modot fon. Ítara leksar in fúniyóre. Ma mori giyói, baf mori giyói, dhak mori giyói, fet mori giyói, nun mori giyói, moris mori giyói, ítara in leksar dile duniyaittú ítara modot fon. Modot hín loiyóre kemot kissú don tara kissú hon. Ítarar niyot héçe. Bangladecór ehón zibá raza mustokil ehón asé, Yunus sáheb. Ibá uggúa Bangalor mazé bála manúic, duniyar mazé bála manúic, Allar dorbarot zeén óibo goi. Bála manúic forisoi giyói de, étalla íbattú ekkán bála ham gorí dahá foredde, yíanor motolob, bála ham yíanor motolob adai óibolla, kemotte kissú héndilla rifuzi wagairare, kintu duk fadde, córonati ain, córonati hoó de Rohingyare, rifuzi ókkolore, Bangala hotá te hoó de iriba. To córnatri kem, córna, yani córon diyé de, zaga diyé de, báca ókkolore héndilla ekkán yían, yíanor motolob iriya. To, kintu kissú maincóre eçé aní dile, hotá hoóat dile, Toi ubar bálagan arekka saf gorí, bála manúic de yían arekka saf gorí foriso óilo. Ibar bálagan. Óttai né? Toi ei dunúzone Ruáingga de Bongalor sorkar raza ze asé híine dunúzone milile UN e kessú faida gorí fare. Cis yíanottí. Biliniar, triliniar ókkolottí bajet hásil gorí fare. Híinore. Toi Ruáingattú kena gorí laf óiye de yían dahá no foré. Ruáingattú kissá laf óiye de yían óilde ki dhoóñr óiye, kissá no dhoóñr óiye, hondinor zoriya, itarar zoriya. Dhoóñr óiye, kissá no. Yían óilde, kemottí 2-4 bosór, 5 bosór man dhail goi de uggúa fuaye mari félaibo buliyóre, en hoi age Mohibullah sáb tarár fiçóttu aiccíl, forottú dhaiyóre de asé. Tuáñra ítara zodi añárar manúic buli buzó de óile híin golot, yían kiyal goijjó. Hondin héçe zedún giyé híin beggún añárar manúic hondin murad asé de híin. Ítara de black in dholar hala goríbo, hala feti, dhola feti, Newainga but goittó giyé de híin uggúa añárar manúic no éçe. Kiyal gora foribó de uggúa añárar manúic no. Hotá buzón né? Añárar manúic honné óre murad asé de. Toi ítara zar zar faida. Ekzone arekzonore handor loiye, íte uitare handor loiye, uite uitare handor loiye, siçiyanot foóñsite foóñsite zar zar faida tete gorí gorí óre héddur giyé de. Sobsete faidar mul gujja ola añárar loi goijjé de, ziín kemot asé, ar kissú decót duk far, iínor loi óre faida uin bekkúne gorí zadde. Tiba uggúa mouka neille de. Te héçe tuáñraró kissú faida ówa no forer né, tuáñrar hotá no hoilé de óre honó maincé biliniar ókkole thiañ no der. Hétolla tuáñrar 5 August or mazé, óre Siyonziri mazé ziín niki manúic ókkol 500 mari félaiye, 300 mari félaiye, en hoór 5 August or mazé eçe bum mari mari félaiye, Mog bagiye, Goba doinno, Goba diye. Tóile Goba diye, iín hás hotá, iín óre zana, iín agolót zainna eçe. Ehón híin bengor mukótti barica foré. Barica foijjé de hían bauwa benge hoi fare de, kuna benge hoi fare de, gassúa benge hoi no fare. Kiyá gassúa bengor mukótti be, be, ziba niki uggúa. Mani sasa, sasa, Moge, Mog loiyóre, beng loiyóre, sasa zeçaró bái. Toi Moge de asé sasa en hoilé, benge de asé be en ho. Hotá buzón né? Toi en hoilé, yián bengor mukótti barica ana foré. Toi óre manúic ziín haitté maitté ziín zar gobat tattú zaiyóre duniyaiye fúno fan óre diya gó foré. Hétolla híntu hoggúa manúic loi zai óre diyé goi de. Iín fúnaibolla. Toi loi zaite gat fún iín beggún gel de. Iín beggún óil de. Na eçe añárar manúic asé, zar zar faida tete goitté goitté zaite zaite sini banar dite hoto cúndor miça hábar tuáñrare sini. Íba ki? Sini. Hondilla saát lage, moricor lage, nasta lage, bekkúa lage de né. Sini bana dite. Biyaram man dahái de né. Iín háile de kensar ó, iín háile diabetes ó, iín háile sinar rog mori zagói, iín háile de asé, fecca taban norom ói zagói, iín háile sukando ói zagói, iín óiye de kensaror gujjali horot, iín háile sini háile TB, iín tuáñrare hoiyé né no hoó, miça hábar de. Toi bekkúne tuáñrare loi miça hábai de. Iín bekkúne tuáñrare loi miça hábai de. Tínoré eto apna buzíyoré faida no óibo. Há? Yíanor fiçottí aró bout hotá roiyé. Tuáñrar faida, ítara eto bosór baade keén Mog hóraf en hoibolla, Moge maijjé de en hoibolla, keéngorí hoi faijjé? Iín añárar Hindustanor mazé hodún soó, aññí Hindustanor ziín hoiyúm híinoré gail didde mani añárar gínoré yó dir. Tuáñra gail yían aññí itaráre dir, itaráre hoité sáf hoiyúm ó dodiya. Yían buzá foribó de gail itaráre dir ó dode, itaráre gail dir mani itaráre gail didde, mogor itarar hotá ailé sáf hoiyúm. Gail uán tuáñra fit goijjó eçé. Hindustanor mazé film industryr mazé hodún bolod guru ókkol soler. Uggúa kiyal goró, ki guru? Bolod guru. Eçe noiya honó dóñra guru zudi Biric guru uçíle híine dam no fa. Zeén nasi zanibi zangói, zeén fun baha, fun thaith óibo goi. Beggún. Noiya íine dam no fa, furan bolod ókkol ziín asé, íin sole de. Hotá buzí faron né? Yá yó, Óto Shahrukh Khan, Amir Khan, folna Khan, hodún in furan bolot ókkol nai hín sole de. Kiyá, ítarar átor mazé ham dóijja de. Ítara hoi fare hon dialogue honnot mazé marile hodún thiañ ele de. Tara hoi fare, ítarar feelings ibá mari, beki super hit. Furan bolot ókkol. E bolot no, ebe tight bolot ókkol. Accá, yíanore ítara bolot koi di mane gom gorí dobos gail dilam diya. Gail yíanore eçé ani fit goró. Añárar hodún Ruáingar saheb ókkol asé. Endilla furan buddí gorédde, macállah. Beci derir zobana óite buddí gorédde, héndilla buddí saheb ókkol hodún asé. Yían uán tuáñra fit goijjó na, bolot koi diyam. Endilla hodún buddí saheb ókkol asé. Ar bout deri foijjonto furan buddí gorédde eriya. Mogore hunikiye brotherhood en hoó. Ar hunikiye Mog brother ókkol en hoó. Ar hunikiye añára loi Mog loi bái bái en hoó. Ke Mogore dhoóñr baf hísabe manedde. Toi e ziín furan buddí gorédde saheb ókkol asé, ítarare eçé ebar mazé no goré de yíanor motolob, u furan inde solat táikke Hindustanor mazé furan bolot ókkol toi eçé ká no sole? Ebarot mazé iín no sole de, kiyólla, noóile furan bolotor zaga extra asé. Híin asé de asé, ke ítarattú zaga dóijje, ítara ziyán goríbo yían super hit. Dorhar foille añálla edde Abdul Háilla edde mokoddima goríbo eçé. Aññí aiyír en hoiyé. Allar gozzob aijjó foóñsi no fari, wallahi. Allaye honte ahaiya thañçal mari diyé foóñsani. Allah aijjó foóñsi no fari. Allar gozzob firi. Allar hodún laánot firi ítarar uore. Fuain suain kiristan ói zongói. Nizor sugór sámme. Ibá añáttu futunir fuain bóle en hoiyére kiristanor foti zongói. Góror doroza baijjaile buçur guri doroza kúli diyóre bútore buá gorón. Toi zi loiyóre, fuite loiyóre hotá hoile ítara yíantu lori zongói. Toi kiyal goró, toi iín hodún laánot, iín hodún gozzob. E gozzob ókkole ebar mazé e gozzob ókkolore no dhake. Iín kiyólla? Iín u Bangladecor raza sáf ehón zibá noiya uiththé. Raza sáf, ibáye karigaram beggún ibáye unte háñzaiye hísafe, eçé buzáiye ibár hotá oçé sole, ibá duniyar gom manúic hoiddé, híbaye ziyán báfiyóre añáráre aiyédde bosór de asé, oçé giya goráibo hoiyé yían ba, yían ham karigaram goillé ki gorá foré? E bosór duniyaittú doncíyore tuli féla forer. Tóile íbaye ziín buddí diyé borabor uá forer de, uá forer. Óiyo, toi en hoilé Ruáingga sáñzai aniyóre maiyafua morotfua banai, ítara banai diyóre, iín hobi de, iín foribi de, tui habos dóribi, iín age 100 hes betar gorí félaiyé, beggún kéla borabor di, fori zaner ne, ite borabor onne, ítar mukottú ekkán no hoi, ítara hoiyé de iín hoi. Ítar muk húniker mukottú hoiyé, uggúa hala mikká Mogor maiyafua uggúa aiccé diya, hala bazu gat diyé diya. Mogor maiyafua íba, iye de asé bana, ítarallá dui saror, híin ítara íbar giyar mazé lekí diyé de. Kiyót? Íbaye ziyán habos forera, yíanor mazé lekí diyé de. Mogor hala mikká uggúa no dekó, yá hát baga háile no furaibo de, hala bazu gat diyére. Dhañr mikká, e gouror hotá no. Hódar kosom, tinnúa sairgúa zodi ainga tuli de, añára eçe ainla tin sair górot tottá neelibo, hoiddin hom fañs zonottú sira foribo. Fañstán ainga lagatar sira foribo. Toóu siri furai no faribo. Héttor beçi. E hala bazu gat diyére uggúa, zibá moóni uggúaye hotá hoiyé yá. Macállah, musolmanor maiyafua uggúa aiccé. Ebar mazé dekílam de nuwal tuwal matát diyére Allahe, dase gom gorí tarif goré de, héndilla kabel hossor beraiyóre aiccé. Allaye rahmot gorouk. Allah íbare aró íbar izzotore mozid barai douk. Añárattú dua goró de yíanor mazé zibá llai dua goríba, tuáñlla kessú dua ói zaiboi. Toh fuzí ainde tuáñrattú asé. Toh íbattú zaga yíanot za foré de, yían kafer ókkolor mosna. Yían ki? Duniyabir, de asé zin juaing ókkol, cótan ókkolor, de asé yían, de asé cótan ókkolor, yíanore ki hoibo de, dhañs gór. Yíanot mazé íin goré de. Lasar ókkolóre mare de eçé. Gór yíanor mazé, UN hoó de yíanor mazé ziín lasar, gorib, miskin, íinoré mare de eçé yíanot. Toh, yíanor mazé zodi uggúa musolmanor maiyafua, eilla hoó suor berai giyé, ibá óite fare nekaf fini zaito, mor kéyalor mazé. Toh zeddúr bera fore ibáye mukammol beraiyóre giyé, muk hoódde keéngorí bere, ibá sa faitto buli nekaf bera zaito, héinla zut goríyóre giyé de uggúa maiyafua asé. Ibár hotó héinla fiti, ibár hotát mazé asor óiye de Ruáingalla ziín ham óiye, ibár hotát asor óiye de. Musolman hoóde inte endilla. Musolman hoóde inte híinor, añárar Arkanor mazé zodi hailla binna, zodi maiyafuaindottú buddí gorá foré yó, o se zodi éilla Allah no gorábok, maiyafuain de asé jonnotottí neelaiyóre jahannamot Allah no anóbok, develop ó no gorábok Arkainna maiyafuaindóre. Kiyólla ziín develop gorér buli hoói, ziín Borma cail lisor mazé UN foijjonto zaiyóre hodún foóñser goi, uldha fuldha goríyóre duniyai foijjonto duniyar kúñça kúñça zaiyóre foóñser goi, héndilla develop Ruáingga maiyafuaindóre no gorábok Allah, Allahumma amin. Te hoilé Arkanot zodi buddí goríbolla manúic laileyó, ó maiyafua uggúa hoóidde berai curai, héndilla torika, héndilla óit fare, bolke. Éilla halabazu gaddi moni, moni maiyafua uggúa giyé diya. Ibá ken ódode, tuáñra nai, tará de asé tiya foicá diyóre, honó dahótte sitti loiyóre gólai de óbode, ki dhañr beçi dikká na? Macállah, Mogor bútore yó de gom gorí Allah banaiyé de. Mogor bútore yó de gom gorí. Ene de dekkí, óder Rasidangor MP tempi hín bicí dhoóñr dhoóñr none bura burta zalokkol, londa londa beçi ain. Ibá hunte aiccé hon zani, ibá iyóte e umoror mazé, añárar umoror mazé ettór loppa no za. Iya UN or dhegilan diya. Furan, añárar eçe ciñá gasor fatar mazé wa. Ciñá gasor mazé de asé, uñth bani diyé de, enguri uñth, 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 uñth uddú loiyóre tiyari de. Mui atikká kiyal goijjón de. Giya buli táijjon de. Israilor raza uggúa, raza giyé diya. Israilor raza cokol tokol saiyó taiyó na. E moónir cokol daharik Israilor raza. Ar cokole bere bec kor nai. Hala moóni bariri. Toh, keén goittám, nosib háraf. Musolman duwa tinno giyé de inor fúti Mog uggúa zaiyóre boiri hon torfóttu giyé ibá ót no fai. Ibá iye beci burai goijjé. Rohingya koumolla beci burai goijjé. Toh baki raha in lekí teki rai badiri. In lekí teki rai badiri, ibá zodi Arkanor honó Mogor zodi nosol óiye de óile tuáñra yíanoré kiyal goríyoré. Híyan añára mori gilé goi añára fute ziyóre, yar mori gilé yar fute ziyóre, cisínoré de asé. Gom gorí mehsús goráiba diri. Yad gorí di zaiba diri. Ibá etó tarikor mazé moóni ibáye añárálla iín hoóil en hoiyóre. Toh, bahár surot, yián ekkán cis buzáito saidde, zar zar faida tete goijjé de bái. Iín. Zar zar faida tete goijjé de. Héçe tuáñrállai faida óiye de yián, ítarar faidar bútotti tuáñrar faida tura mura neille de óile, iye eddur neille de. Ziyán wá foribo yián óibo de héndilla no. Há, bahár surot, ó dase añárar faida óibo de sirif Arkanor zobinollai ham goróinna asé né? Arkanor zobinollai ham goróinna asé né? Mani, Mog maroinna asé né? Arkanor zobinollai Mog maroinna asé de, ítar zoriya faida óibo de añárar. Añárar zete Mog maitto giyé, híte añára ítare tas banai rakíyum, Allaye hítar ma bafore tas banai rakók, Allahumma amin. Zete Arkanor zobinor mazé Mog marito giyé. UN ot de kutta kuñir beci, UN or mazé kuñir beci. Amerikar mazé 70 million kuñir asé hoódde. Keén lage? 70 million kuñir. Ótto ene. Toi einla UN or aspasor bútore ek haza kuñir. Ere de kuñir ói zai fare. Murat mazé Rohingya koumor azadillai jan buj beci mozbutir sáte héinla manúic za. Allar fool ókkol. Etolla ere ze honó kiyé zai no fare. Zaine. Baki Allaye tuáñra beggúnore kobul gorí louk. Toh, yar age yó diyan ekkán hotár mazé manúice de asé, guccá ókkol ói giyói goi, hode, "Nure, endilla hoór, endilla hoór." Añí hoi dile tuáñttu ki za? Nure tuáñr nam no lo. Nure, alal háwa hotá hoódde, netot, tuñí yó hoó. Honikiyar zodi honikiyar mana goródde óile ibá alok hísab. Keén hoó? Añára Mogor hotá hoiddé. Dekíyo né? Musolmanor maiyafua uggúa zibá aiccé, híballá, híbar ma bafollá dua goijjí, híballá dua goijjí, hoó suor berai, bana mukkán dahá zadde. Biccác goró, Mogor maiyafua uggúa aiccé de, yá ibá de, kintu golar tolottú hodún ludi lame diya, ludi duler muhábbotor zaga ziyán asé, kintu dahá zaile yían beçain de saá de, dullota yían abar cúndor gan saá de, uggúa morotfuar nozor hoçé, cúndor yíanor mazé. Uba tuñí, uba tuñí lorhórar cúndor. Ki de asé híbar abaz ó moónittú de moza lorhórar. Sai musolmanor maiyafua ibá tin dahá zar né? Tetala hoiddé añára Islam beci cúndor. Mogor dhoilla. Só sai, hoó suor beraiya uggúa, zibá musolman, "Assalamu alaikum" hoiyére giyé de, ibáre hondilla muhábbot lage de, subhanallah. Allah ibár ma bafore beci gorí ajor douk. Ibár izzotore borkorar rakók, Allahumma amin. Beizzoti, beizzoti zagar mazé táibo, Allah ibáre rakíbo. Zibáye izzotor sáñte pec ó, híbare Allaye izzot dibo. Cahe ducmonor átottú dá izzot dibo. Ducmonor átottú dá híba izzot fai zaibo. No sini, honno hoiyó no, uggúa maincór zodi nam zaintam. Ibá to ba Mog de hoi farir. Ar baki musolman tin uggúa, uggúa nam Rofik Tofik, Rofik uggúa hoile bala morot uggúa. Ar kinor nam tam no zani re, fua uggúa kemote dagil go hoidde, guricce mikká hoi beya. Ne, mustu sara fatilla mikká nola hoicce, boddil mikká ya hoicce oi uçe deriya. Ibá age nam tam zaintam. Yá hoicce aiddige nam loi ki zar, ham loiyére pehcán. Tuñí koumolla ki goijjó, yián loi tuáñr pehcán. Tuñí dinolla ki goijjó, jonnotot zaibolla ki goijjó, yián loi tuáñr pehcán. Allah taala beggúnore rahmot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saiyó, e Mogor dóil, Moóni Mog ibár dóil boniba. Ibáye hát boinco jahannamot niboi. Karon endilla zodi bonile, uggúa zodi ek boncor bútore uggúa boinno de óile, ibáye hát boinco jahannamot niboi. Kiyá? Uidda zodi Islamor maze jayez nai de tálla, héndilla zodi e Moóni Mog ibár dóil zodi tuáñr zi óiye de óile, tuñí, tuáñr bái, ibár bái, ibár beça, ibár baf, ibár hín tin guccí tiyare niboi di. Jahannamor maze, jahanname got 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 goribo de híbare dak, híbar guccí. Añáre no osós kiyamotor maçot hoibo? Añáre añár báiye no osé. Tóile tui ai. Añáre añár bafe no osé. Tui yó ai. Añár maye no osé. Añí beccái gorí din. Tui yó ai. Añáre añár beçaye no osé. 18 bosór furai giyói ar baki en hoiyé mottor hode biya di félai mottor hode añáre añár beçaye no osé. Tui yó ai. Te in tuai, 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 bekkún niboi bei. Zodi e Mogor dóil zodi boniyóre, tuáñra zodi duniyaittú guzara goró de óile, bura hale de kuñir udda izzot tua. Bura ói gile goi, kuñir udda izzot tua de motolob izzotor ruti, de asé, mane hode izzotor, mane hono góror añcot boiyóre, izzotor fen diyan gori, hom gori hái faillám, hode gori ano to zita ailám. Bar mikká zaiyóre beccái no goillám boi. Kiyá, thaim furai giyói de, uwá dhadi zoi giyói de. To, hoccá hale sina fore de din Islamore, dinore, nizore. Hé, enottú zodi tuñí uidda muidda óiyore beccái gori solo dóre, uidda muidda mani, tuáñra hámaka attú caddi kuli sa, fundor hoor kuli sa foribo né, tuáñra baáttu dekí de no ni. Baáttu dekí de no ni, uggúa tuffa, bútore duwa tinno dana, uggúa eriya, apple. Bútore duwa tinno dana, hazattú, hazattú, duwa sari kumari mikká, bútore enggori saile, tuñí dekó de no né? Tuffa iba, apel iba hondilla. Uggúa naspoti ibir bijja mikká óibo, bútore uggúa duwa guri guri zira zira dana táibo. Angur, bútore hodún dana wala, hodún dana sára. Tuñí baáttu dekí otfo de no né? To endilla uggúa kula zodi Are. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.